laho pasahathon ulos pansamot. Asa saut ma on songon pangidoanta, songon pangidoan ni sude angka hita na torop dohot sude angka hulahulanta, mansamot na uli, mansamot na denggan, mansamot parsaulian, mansamot panggabean ma on tu pinta ni ulaonta di bagasan sadari on, tu helanami anakmu, borunami parumaenmu. Tung songon on pe ito, ulos na ganjang sitorop rambu. Asa andor halungka ma sitogutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. On ito ulos na ganjang sitorop rambu on, holan parhitean do on, holan mangulosi dagingmu do on. Anggo na mangulosi tondi tu Amanta Debata do. Sahat solu ma, sahat diboan holena, toho ma i di rondang ni bulan. Dipasahat hami ulos tu ibotongku, sai sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Parmusik nami, sai baen hami, pasahat hami ulos samot tu ibotonami, baen hamu na hombar tusi. Gabe ma. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu jalo ma inang. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu jalo ma inang. Eme ni sitamba tua parlinggoman ni siborok, horas ma na matua, horas hita diparorot. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu jalo ma inang. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu jalo ma inang. Eme na sitamba tua parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, horas hita diparorot. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu jalo ma inang. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu jalo ma inang. Pir ma pongki bahulbahul sipansalongan, pir ma tondi ibotongku, sai lujuluju ma nang angka pansamotan. I ma tutu.